Usakango naruto nukna khobor channel rogo media social media rogo je Dashrath Dutt Memorial College o chini 7 jon student Tripura rok ABBB student rok bai bujakha ABBB students rogo chini nijini borok tongphano ba chini Tripura tongphano chini borok buya a jaga o kubuni bosongni borok chini students no bukha keboni bokrok phatika kebo yak rogo dukuma ka yak rogo bujabai ka anlogi victim rok khoroksa tongo tabuk bosajak te baki rok khai borok baksa bwsai bo manliya exam bo rimanliya bongni college ni जों पुलिस प्रशासन no बहुत टाइम रिखा जों 2 दिन doroti bongno naisingka FIR bongno duibar जों जमा खायका FIR जमा खायमा pore जों aro thangka aro ni OC bo sai rohorka je जों नायनाय जों khana नायनाय tini नायनाय thoni नायनाय hima जोंनो Tripura sarokno amo haike borok thangui tongo aboni logi tini phungo chini Ramchandra Ghat ni block president subjonal ni chairman rok khwai ni te aing asram bari ni chini Tripura mothani borok thangka principal bai kok salai guardian rok bai kok salai principal tamo step na harka bong torok hoite saimanan bagi haifano borok kuno phano step na haya ko aro tini ABBB ni borok phai bongno sai tongkha nok samne authority na hari college hapaika nongno sabo permission dikhaini je ABBB ni student federation khai tongna rok borok omo saimano nango je Indian constitution se cholu Indian constitution article number 19 borok nai naithong kono jaga thangnan boy kebo no kasumia kaso kahangkai ulta borok se aino khlainai borok mangsa jotno chai khai tongo haipano o jaga proshashan ni ekdom failure nugjagui tongkha proshashan kono khaimia bo khali asario norokno khainai जों नायनाय हिनै किन्तु chini student rok tak thangaro porimalia chini Tripura ni student rok thangaro tongimaya omo tini first time ya admission time ongthung kubuni jora bo sei momo haino choli tong tini जों Greater Tripura Land sanmani omono karon chini student federation rokno जों sudu khwai college o simia जों Tripura ni kwbangma college rogono omo hai incident rok nugui tongma social media bo जों bongno बहुत jora rikha bongno बहुत jora naisingka जों jotono jora rikha chini ABBB ni students rokno जों salaya kole settle khaina naikha epono borok settlement ni digi thangya an bagai जों TISF rok miliwi khwai division ni TISF te ang aro central ni president borok manjagui tini press meet khai जों o jaga declare khayo je khana जों khwai ni lama bondo khai tong khwai ni lama sim bondo onglak o jaga highway bondo ngui tong mane pura Agartala te Tripura ni connection bondo khai tongo जों jodi khana phano jodi culprits rokno action na hai angkai je bujaknai rokno bonono jodi khana romya angkai ঠিক আছে जों saimano college ni student walai mano जोंहा jaga kono chini kono montobo kori जों amon bagai जों kono interfere bo khaya haipano जों nukjakha je borok college ni students rokno je Tripura rokno borok na bujangai bokrok phatimanse kono action je nahar jagya je borok tin west brisnan bujai malia attempt to murder case ing thaka tikisa nokhorka komo borok ni onek se injury kha কিন্তু আউটসাইড ni borok ba jaga hai bufai ka hini जों khanao chini jara student pornai roga jaga जों side khana dikha outsider no maromnai je college pore tongnai bongno punishment marinai borok जों police no time dikha jotono time niman pore borok jotono je bongni nangmani samuno khaimai en bagai bongno जों time niman bising time period ni bising borok samu khayan bagai जों khana khwai ni lama close khai tongo khana ni simi जों lama bond khai tongo chini demand no tongnai je khaina rokno punishment nidi te borno strict action hanan bagai jara o state ni government o tongnai borok to sai tongo जों joton bagai na tongo sabke sath sabka vikas engka tino ma haingla kam sabka sath sabka vikas engka tin tangai asak chini Tripura sa bongsarok bujagai tongi na kono khaiya school kaisa institution kaisa jotono poriman nai jat ajago kwrui nokni borok thangmano gwnang nokni CPM Congress jotonin poriman কিন্তু o jaga je borok jodi শিক্ষা প্রতিষ্ঠান omo hai jodi borok khaina nai khangkai politics jodi oro bo dana nai khangkai omo balance saya जोंनो dikar khayo te omoni joti state government rok omoni je BJP ni koto leader tongnai rok bong nomono जों sahoro nong thani जों omo aban tongnai norok omno joti clarification khadi te omoni je borok tongmani bongno punishment didi e khai tini
শুধু খোয়াই ডিভিশন जों खोना क्लोज खाय दङ आबोनि उलो ते कटर फानङैमान खवाय बजा कासुनो न खवाय बजा कासु जानाय खवायनि लामा चिनि मेइन जे लामा दङनि चिनि हाइवे जों अमनन सिगां कासुनाय आबोन परे ते बजा कासु जाना तो जों आसा कामखौ सायमेको हाइपानो जों ताक्सु जरते चिनि फाइनल डिसिजन का जों खवायनि हाइवे लामा जों खोना क्लोज खाय दङ so amono joton thani no awi mung tongnai te joton thani koi mung tongnai omo lama kasumani tini borok bujaka amo simia tini borok bujako khanakai nong ni serro bujangnai soni joton bujangnai jara ABP khai tongnai tibra sarok nong no amo nang ahoban dio norok taban su di norok safety ni tini শহর tini আগরতলা শহর roga hai rogobo jomo sengante hai khobor khanai tongo nugibo tongo BBMC college roga MBB college roga tamo soli tong কলেজ নি মুংসে দশরথদেব মেমোরিয়াল কলেজ যতন সাইমানো দশরথদেব চিন বরক সে তমনি তিনি চিনি নিজেনি বরক নি কলেজ আছে চিন বরক নিজেনি মুংনি কলেজ আছে जों পরিমাল নিয়ে অম হাই তিনি দিন ফাই টঙ্কা চিন তিব্রাসন বাগে অম হাই সাল ফাই টঙ্কা আমনি বাগে না जों গ্রাটা দিবলনি ডিমান্ড দङ দङै थानाय जों जे माइ आसा जों अम खाय थानाय बेजिनि जे एडिसि एरियाबो जों तेबो कलेज नाम दिहिनि जों सरकारनि थानि आहबन हामबाय नों सिनेमं के Ani sinimung kai ang central ni TISM ni president Sajra Deburman logi tongo college ni incharge Saslang te aingo tolong chini agini o college ni no tongo ni incharge taja te bokai chini victim bo bujaka te bin logi te borok tongo te 6 jona borok baksa taku bed rest tok laija borok busemi te joton oro TISM ni students rok chini wings ni borok tongo to jongono chini joton kwai division ni ngai te chini community TISM ni borok joton khana jongono ready tongnai je khana lamu bondo khaina